El pabellón 3. Nunca debimos entrar a ese hospital. Éramos 4 amigos jugando a explorar, sin darnos cuenta que estábamos a punto de vivir la peor experiencia de nuestras vidas. El viejo hospital psiquiátrico llevaba cerrado más de 20 años, abandonado a las afueras del pueblo. Decían que ahí encerraban a los que ya no tenían remedio, y que muchos jamás salieron, ni vivos ni cuerdos. Entramos de noche, con linternas y risas nerviosas. El lugar olía a humedad, medicamentos viejos y algo más, algo rancio, como carne olvidada. Las paredes estaban descascaradas, y aún colgaban carteles torcidos que decían, Pabellón 3 Tratamientos Especiales. Fue ahí donde la vimos. Una mujer de espaldas, con uniforme blanco amarillento, cofia antigua y el cabello recogido. Estaba parada al fondo del pasillo, inmóvil. ¿Una exploradora urbana más?, bromeó Marcos. La mujer giró lentamente la cabeza. Su rostro estaba pálido, cuarteado, con los ojos hundidos y una sonrisa forzada, como cosida a la cara. Nos miró uno por uno, y luego fijó la vista en Iván. Llegaron tarde para la medicación, dijo con voz seca. Pero aún podemos empezar el tratamiento. Las luces parpadearon. Las puertas se cerraron de golpe detrás de nosotros. Iván empezó a temblar. Se llevaba las manos a la cabeza y murmuraba que le dolía, que alguien le hablaba por dentro. La enfermera avanzó sin tocar el suelo. Este paciente nunca mejoró, susurró. Siempre escuchaba voces, como ahora. Intentamos jalar a Iván, pero él se soltó con una fuerza que no era suya. Sus ojos estaban desorbitados, llorando sangre. «Cállense», gritó, «¿no ven que me están abriendo?». La enfermera levantó una jeringa oxidada que apareció en su mano. «El tratamiento continúa aunque el hospital cierre». Corrimos. No miramos atrás. Los pasillos parecían alargarse, retorcerse. Los gritos de Iván se mezclaban con risas, campanas y órdenes médicas. Cuando logramos salir, el amanecer apenas rompía la oscuridad. Iván salió con nosotros, caminando despacio, en silencio, con la cabeza ladeada. Desde esa noche, Iván ya no es el mismo. Sonríe solo. Habla con alguien que no vemos. A veces se queda quieto, como esperando órdenes. Y cada madrugada, a la misma hora, se levanta y dice con voz ajena. La enfermera dice que pronto regresamos al pabellón 3. Nunca volvimos al hospital. Pero sabemos que ella nunca se fue. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y dando en seguir, gracias.